yan eh. Mamaya mamaya. Grabe pala laki nito. Entrance pa lang. Sa kabila. Hey, Woody! Si Mickey. Gusto okay naman to, isang bulan. Oo naman. Hassle lang ang okay. Masunog man, babalik pa din ang ulat. Si Hercules. Si Mickey. Hi, Mickey! Dito hindi na masyado mainit, mapuno na. Mahangin. Picture ka taga dun. Ito na lang. Ayun, tickets oh. Doon. Dun. Ito na, pasok na. Init, payong. Wow! Mapa. Asa yung mapa? Redemption. May City Hall, no? Beautiful, no? Art, animation. May siya. Pasukin na yan! Yung ko magdodrawing. Aga. Pag ulim. Ayun na si Mickey! Opo ng pila, papapicture ka lang. Hindi, dito lang tayo. Pipicture na. Kung makapasok, baliw. Hindi, dyan lang.